Hatiya turi kuza aha region. Okay. Now Western region ei turimu ne districts 38. Orakwata districts 19. Eza South West. Eza South West ezi nanakugambireho. Ankole na Kigezi. Oyongyeraho 10 eza Mid West, egyo ni region ya Tooro. Za Kyegegwa, za Kabarole, Kagadi. Za Kasese, Fort Portal. Fort Portal, Bunyangabo, eh, Kagadi nangwa is deemed Kagadi yaza Bunyoro. Yaza Bunyoro. Bundi Buryo. Kandi Bunyoro yo they are nine, nituzeeta Albertine region. So ezo districts zoona Zirimu ashatu za na Kyangwali. munaana, ahu ndikugambira zaherize kutoorana abeebembezi baabo ba non-unionized workers ikumi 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 ikumi. Mbwenu ekyandeeta hanu n'okushoboorora abantu ngu aha Rwokubanza, This Monday. This Monday, omuri Mbarara City omu mwanya ogu murikumanya ogu barikweta Akasha Country Inn ahari Kyamugorani hari, nihaza kuba hariho a conference, conference noogyeta ki omu Rukiga? Oruteerane. Oruteerane rw'aba bantu ikumi ikumi bakuruga omu districts 38 za Western Region. Ab'abakozi. Ab'abakozi ba non-unionized. Omugasho gwabo niki that day? Nibaija kuba nibaija kwekoramu akarimo kutoorana ba members baabo 10 abari abajwekyera aha kaire k'okuronda MP w'abakozi w'abakozi next year.